Ni tla ngai naw Zion khawpui, ngaiin kan rum ka ṭap sun ni tinin. Puon ropui silin an leng tlan sa hai. Ka tan hmun a um vem chu rama chun. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui a mawina hai nekin. Lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu. Hmu ka nuom ka lungkham bangna dingin. A mawizie hril seng naw ram khi. Thisenin an hawng ta zalenna ram. Ka thlarau chu ram mawl chu thlir zing ro. Pi Sichonghoi Sinu kum 87 vuina program a nih. A hmun Pu Lalneisem in Paradise Saikot. A hun tarik 30, 3, 2026, Thawṭanni, zing dar 10 le chanve. Conductor Upa Ramhluthang. Ṭanna hla, mipui hlasakna. Thina vadung khela khawpui mawi tak. Kristien Hlabu number 314. Chun hun hmang dinghai, hun neitu dinghai, hun bik puhai pakhatna. A pahnina RPC Paradise Local. Pathumna Paradise RPC WMS. Palina in neitu. Thlamuongna thucha Reverend Lalngairin Purulte. Thlana vuitu Pastor Lienhnuoilo bieltu. Hun tawpna hla Jordan ral tienga chun ei inkhawm pha ti. Kristien Hlabu number 395. Ruong inthlasuokna Upa Maltinsawm. Chun khuongpu Tuolsung Upa Nehemia Lalrongbawl, Tuolsung Upa Chawnghlirvung. Hla inzawttu Pi Rohlupui. Chu vawisuna ei program ding khela hun hung hnitu an um a. Hun hnituhai hi Vengbuk le ZLN Pahnamhai an nih. Hunghai chu hun ei pek sa ding an ni a. Chun puong lai nghal zuk, puong lang zo nghal ei ti. Zinga, thlan nghak ni, zinga ei hun hmang dan ding zuk puong sa nghal ei ti. Conductor, Tuolsung Upa Nehemia Lalrongbawl, chun Pathien thucha hriltu Pastor Lal David. Chun zinga ei hun hmang dan ding ei zuk puong lang sa vawk a nih. Hun hmangtu dinghai khan ei inhriettir kha ṭhain ka hei hriet a, conductor-a chuong chun hun fe dan ding ei hei hril lang ni raw se. Chu laia ding chun ei program-a hin ziek lang sa lo pakhat hi lai inthawka, chair inthawk hin ka hei bel sa zo nuom a um a. Nakie Pathien thu tiem langna nei ka ta, ka tiem lang zo vawng phat leh hun hawng ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Reverend Lalhninglo, PS Phairam Presbytery RPC, chu chu ka hei fiel nuom a. Ama khawm mi lo hei inring pek dingin a inhriettir nghal ni raw se. Le ei ṭhungnahai hi A hmun hi duthusamin a remchang rak naw leiin, hei inditsak ei nuom hai khawm kha duthusamin ei hei inditsak thei rak naw a, ei inhrietthiem ei nuom a. A bikin pastor hai chu pastor kha pastor ti um lovin, pastor hai chu hmun khata inṭhungkhawm tir inla ti kha ngaituona lungrila zuk um a chu ei hmun le hmang hi duthusamin a fuk fak rak naw leiin ei nuom angin ei hei siem thei naw a. A lo harsa deu khawmin ei hei inhrietthiem ei hei ngen a nih. Pathien thu hei tiem lang vak ka tih. Korin lekhathawn pakhatna bung 15 chang 21. Mihriem leia thina a lo um leiin, mihriem lei bawkin mithi tho nawkna a lo um ta bawk a. Pathienin a thar takin vawisunin ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Le ei hun hai inhlana hun hung ṭawngṭaina mi nei pektu dingin Reverend Lalhninglo ei fiel a nih. Hmangaina Lalpa, vawisun kan unaunu Pi Sinu thina leiin kohran mipui khawtlang nangma'n mi ṭhuoi khawm a, invui thei le insunpui theia kan um hi kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Program induongin a um a, a sukpuitling theina chu keini a um naw a. Chuleiin chun lunginsiet takin nangin program induong ang tak ṭha taka fe thei dingin thilthawtheinain mi hli khuoa mi ṭhuoi pei dingin kan ngen che a. Hun changtu ding khawm ni sien la, Lalpa nangma'n thlan tienga vuitu ding khawm ni sien la, i chanchin ṭha hriltu ding khawm ni sien, nangin Thlarauvin lo kan la, ṭhuoi dingin i lo inpek a. Hi insungkuohai ta ding khawmin ka ngen bawk a, nangin a tharin thlamuong rawh tiin i lunginsietna kan ngen a nih. Kan program po po i kuta inhlanin chuong chu Sandamtu Isu Krista hmingin kan hni che. Ei program hei fe pei nghal ei tih. Hun bik a hin ei hei nakie va ei ti hai kha, hun hung ni hai kha ei hei zep sa ding hei ni ding a na. Ieng po khawm ni sien hun hmasa tak el a, ei chi le hnam dana inza taka ei lo nei hlak an ni leiin puhai hun hmasa taka ko ei ta chu zoa, puhai zoa lo inring dingin ZL Engpahnam ei hei inhriettir ni raw se. Tuhin puhai hun ei pek ei tih. Vawisun hi kan tunu Sichonghoi Sinu kum 87 a pasal tho a. A puhai hi Chonbul thlahai kan na, Lungchau le Thrik Pahnam. Hi vawisun kan tunu thina chungchanga hin, a chanchin po po hang hre vong naw inlang khawm kan ngaina em em a. Tiin Chonbul thlahaiin ralna kan hung buotsai a. A hmasa takin chu ralna chu puhaiin kan ralna hi cheng 3000 a nih a. A naupain mi hung la pek sien la. Hmasa taka ka hei fiel ni raw se. Puhai ralna, aw. Kei ka hang ngir el hi, a san ka hang hril lang nuom a. Nikum khan, kum bul tieng khan, ni khat chu kan gate hung innawk, hung innawk a, kan nu hin an bo, an bo a, iem a naw ka ta, Pathienni inkhawm ṭinin kan va suok chu hi ei pi te hi gate bula khan a lo um a. Gate ka va hawng le pi iem an ta ka ti a, ngir khawm a ngir thlun thei ta naw, fung hral a ṭhun a, inkhawm fe ka na, bawi in a kal a hung chawl nuom a nih a ti a. Ni raw se ka ta, ka ṭhuoi lut a, kan ho hlim a, kan hril, kan hril a. Ka puhai hi ral sunhai an na, ka pu indik takhai hi. Chuleiin nang hi ka pu dingin a ka hung a nih a ti a. Kan ho hlim a, kan dawn hmasa tak chu an le Isu'n a sandam ta che, a sandam ta che hi in hriet chieng ta ka ti a. Isu'n a sandam ta che a nih ti hi in hriet chieng ta ka ti, e pu kan hriet chieng ta, a ti nih. Chu chu ka lawmna pakhat a nih. Sandam inhriet chieng hi poimaw khawp el. Isu'n a mi lo sandam dai ta kha, inhriet chieng hi ei ṭul a nih, ei mimal nun senga kha kha. Ma khawm kan hriet chieng ti a hril a. A sawl khawp el a, chawl hadam a. Zan tieng bu fal ro kan ti le, fadal ka ti bawi a ti a. Fak thei dam kan siem pek a, fak a. Chu hnung chun voi khat a hung nawk a. Inkhawmna hla taluo nih. Khi va Saikot Homeland lai khawm, Peniel bik, ICI bik khawm um a, inkhawm el la. A tu biekin khawm ni lo, inkhawm nuom phawt chun ka ti le. Awi, kan biekin naw chu kan khawm nuom naw ni ti a. La pan ṭal ṭal a na, sawl kun ngawt a hung a na. Khawm a teima em em. Ngainat khawm a um hle a nih. A chanchin popo zuk hril naw inla khawm kan tunu nia. Vawisun ni hin ngainat um kan hang ti hle a. Kan tunu kan ngainat zie inlangnain Pu Zu kan hei inlum a. Fe khawmtuhaiin mei dawn pek in ta. Chun kan nu le Thangsuo puon inkhum kan ta. Chu chu ka hun ka inhmang tawpna ni el raw se. Tun kan nu le Thangsuo puon hei inkhum kan tih. Le meeting conductor-in ZLA hai hun mi pek le chunga hmasa takin lawmthu ka hril a. Hi vawisun ei sun mek, ei pi, ei nu, Si Chawnghawi, ei ngai em em. Vawisun ni hin ZLA-in a nau maksanhai sunpui tak zet a, tuorpuina. Chun ZLA-in a rel angin, in khat nu, in khat pa, seat thina an tuk chun, ralna, ral ni lak ni sien ti kha rel angin vawisun ni hin thaw ding a nih a. Pi Si Chawnghawi ngai em em, keini ZLA-in kan thaw thei nunung tak hi in neituhaiin la pek dingin a ralna. In neituhaiin inlanna nei ka ta chun ka hun ka hmang zo a ni ding a nih. In neitu tieng hai mi sung pek inla. Vengbukhai, ko ei ta, vengbukhai zo a khan program-a an ziek lang kohran ngai ei ko zawm ding a hung ni ding an ta. Tuhin Vengbuk committee hmun la dingin ei ko raw se. Le, keini NHHP Vengbuk hai, hun kan hnina Pu Conductor-in mi hriet fuk pek a, kan lawm tak zet a, a hmasan Vengbuk hmingin lawmthu kan hril ni sien la. Le Vengbuk committee-in dan a lo siem ang dungzuiin, Vengbuk sunga seat an lo tuok a ni chun, ei sunpui zie entirnan, bela ral ni sien ti a nih a. Chu dungzui chun vawisun Pi Si Chawnghawi a chunga Pathien rorelna ei sel thei ni lo hung tlung hi. A maksan a nau le te le a tu le te hai, Vengbuk chun kan sunpuiin kan tuorpui tak zet a, kan tuorpui tak zet an tiin entirnan, bel hung hlan kan ta. A chawituhai khan hung chawi hai sien la, a dawngsawng thei ding han hung dawngsawng pek hai sien la, chu chun kan hun kan hmang zo ni raw se. Tuhin Paradise RPC local nei pek ngei ta an ni hun hmang zoa Paradise RPC WMS hun ei pek nawk ding a nih. Tuhin local hai hun ei pek a nih. Le, vawisun hi ringlo takin Pi Si nuin a mi hang liemsan a. Keini Paradise RPC chun poi kan ti khawp el a. Ama hi nakie khan puhai tienga inthokin ei zuk hriet tang khan inkhawm taima tak el a nih a. Tar chau tak ta hi lai um lai khan zuk tin la, funghrol thuna kawng keia lawn ta a nih a. Chuong sa khawm chun taima takin hung inkhawm ve dawt dawt hlak a. Hun iemani chen a nauhai kuom tieng a zu um hmang a. Chu hung kir nawk. Aw, a naupa, a naupang lem. Hmingṭha naw hming. Aw, U Lalhmingṭha khan kuom tienga um dingin kha hma met khan a thu a ni chen a zu um hnungin hi thla khawm a la tam naw a. Taksa bawrsawm leiin hi tieng a in tieng a hung inlawi nawk a. Amiruokchu hi tieng a hung um hnung hin tu la suok ta naw a. Khum betin a hung um el ta lei khan kohrana khawm duthusamin hung inlang hman ta naw a. Thei ang angin kohranhai khawmin zanahai lo va panin, kan lo va mengpui ve hlak a. Zan khat khan local committee-in enna va nei ti tiin kan hang fe a. Chu zan chun lo chau ta khawp el a. A hnukhai, i mei ti, durdahai hung umin ri bar barin an thuk a. Sawt chu a mi dampui beisei um ta naw ngei tiin, kan lo hang ring dan ang deuin hang ting ka tih. Sawt chu a mi dei pek ta hmel naw hi kan ti lai zingin hi vawisun ring lo takin a mi hung bosan a, pawi kan hang ti em em a. Chu laia chun kohranin kan lo thaw ve dana member-hai seat nia inralna kan lo hang siem ve a. Chuong chun hi bel, besum hang inhlan kan ta, kan hun kan ei hmang zo ding ni sien la, ṭhang a ti. A mi la pek thei ding an um chun, Pu Sema amanih mi hung suk pek sien la, keiin hang inhlan el ka ta, chu kan hun kan ei hmang zo ni raw se. Le, tuhin hun bik hmang ding khan RPC Paradis WMS hai hun ei pek ni raw se. Keini chun mi hriet thiem ka ring tho a, reform kan na, unreform khom kan thaw fawm pei hlak a ni kha. Keini WMS Paradis hai, vawisun hin kan pi, kan nu, Pi Sinu a mi thi pekna chungthua pawi kan ti a, kan inpam a, thaw thei dang kan nei naw a. WMS Paradis hai chun kan nu, kan nupui chanpui ral kan hei nuom a. WMS Paradis hi local hi kan tam bek naw a, amiruokchu vawisun ni hin kan nu hi kan ngai poimaw em em le kan la ngainat zie le kan inpam zie inentirnain kan thei tawk a ralna dingin mai hun kan hung thaw ve a. Kan chairperson nun mi hung chawi pek sien la, kan ngainat zie le kan thei ang tawk a ruong chunga kan thaw thei nuhnung tak inentirna dingin WMS Paradis nupui umhai popo ei um hmun senga lo ngir ei ta, chairperson-in mi hung chawi pek sien la, U Semin mi hung dawngsawng pek sien, kan hun kan hmang zo ding ni raw se. A umhai po kha lo ngir ei tiu, ei nu a chunga ei thaw thei nuhnung tak inentirna dingin aw. Kan tlawm bek bek a ngai naw ro, a sung an tam a ni, ka lawm e. Chu hun chu la dingin in neitu tieng hun ei inhlan nghal ni raw se. Vawisun huna in neitu tieng panga kei ka hei ngir a. A ṭhen tam a ti. In neitu tieng panga kei ka hei ngir hi a ṭhen chu in buoi deu nak ka hang ring a. A san chu hi a in neitu tak Sema hi vawisun huna ama hi ngir ding ni awm tak chu nia. I ngir ding a nih tia ka hril chun to rawh. Ka pieng inthokin voi khat khom mipui hmaa la ngir ngai ṭhak lo ka na. Chuleiin, ka ngir thei naw ding, nang i ngir ding a nih, a mi tia. Chun Sema hi a pa le unau Upa Lalṭhavel Muolvaiphei saw Peniel thlanga sawn a um a. Chu chu, taksa ram taka an ding chun an inhnaipui tak chu ning a ta, amiruokchu a pate Lalṭhavel kha taksa tieng panga bawrsawmna a nei leiin vawisun huna hi lai hin eini lai a hung ṭhang thei naw a. Chu a ding chun hi ka ngirna san chawngpu, a chawngpu zuk tin la in neitu ka nina kha zuk hril fe met khom ṭhain ka hriet a. Hi vawisuna Sema a pa le kei ka pa hi an pahai unau an la na. Ka pa le Sema pa hi pa unau, rolan hlu thei kan nih. Chuleiin in neitu tieng panga ka hung ngir a nih ti kha ka hril hmasa ni sien la. Chun a bik takin hi vawisun huna, hi lai kan insunga thina kan tuokna thua, u le nauhai, khawsung mi ni sien la, khawtuol mi khom lo ni sien la, pansak panthlang khuo le venghai, kan lungngaina, kan lusunna, mi sunpui dinga, mani sin tam tak el hai maksana, hi lai hmuna mi ral dinga hunghai po po hi in chunga kan lawm tak zet a, Pathien hmingin in chunga lawmthu ka hei hril ni raw se. Chun hi vawisuna ei sun mek, kei ka ta ding chun ka nute ti ding an ta a. Anni hi a hma khan 1960 le ti lai khan khulai Vangai tlang lai khun an um a. An khaw hming tak kha, iem de khang e. An na. Ka zuk theinghil tlat chu. Khang e, ni lo. Kangreng bul lai a kha. Aw, an khaw hming kha chu hril ta lei ti. 1965 lai khan an um a, chu lai hmuna chun. Chu taka inthok chun, Tinsung tieng hung inpemin, Tinsunga khan an um char char a, hi Tinsunga inthokin, hi tieng Churachandpur tieng hung kaiin, anni khawm Homeland-a iemani chen an um a, khang kha anni insung, an khawsak dan a tlangpui ei zuk hril ni sien la. Chun hi vawisuna ei sun mek ka nute Sinu hin nau panga a nei a, nau pasal pathum le nau nuhmei pahni a nei a. A nauhai nuhmei pahni le pasal a upa tak chuonghai chu an um ta naw a, an lo thi ta a. Tuhin a nauhai pahni hi a inneitu Sema le a naupang tak Lalhmingṭhana kei ta a ni ti kha Silchar-a a nuhmei hi nurse a ni leiin a nuhmei sinthawna hmuna Silchar-a tuhin an um a ni ti chu a nauhai chanchin khawm ka zuk hril sa ni sien la. Chun Nu Sinu hi ei zuk ti ang khan, nakie ta an hang hril ang khan, hi Saikota an hung um hnung, Homeland-a an um lai, Paradise biekin indin a ni hma khan Homeland-a inthokin Saikot biekina a hung inkhawm hlak a. Ei hang en chun zurui ang elin ama hi a lu an thin bawk, a pum an thin bawk, a kut an thin bawk. Bu khawm hi beng thei lo khawpa kut hienga inthin, a pum inthin vawng a na. Chuong ang kara hai khawm chun inkhawm hi a taima em em a. Chawlni khawm ni sien la, Christmas le nipui ni iengkim thaw hai khawmin, biekin hai hi ngaina em emin a hung hlak a ni ti chu kohran tieng panga a chanchin tawitea ka hei hril thei ni sien la. Chun a bik takin hi a natna chungchang thua hin hang hril ding rak a um naw, hi name plate-a ei hang tar ang khan, tar thi, tar zung inkar ei ti ang kha. A ni la, a kum khawm kum 86 lai a lo ni ta a. Amiruokchu chuong bek beka kum 86 mi hrisel hai ta ding lem chun tar se bek bek khawm an la ni naw thei a. Ama hi ei zuk ti ang khan a taksa pieng hi a kuna kun kak el an ta, fung hrawl le inthin bap bapa lawn hlak a ni. A ni a, a hratna hi a chau ta em em a. Chun nakie ta an hang hril ang khan ama hi a naupa naupang tak Silchar-a Hmingṭha khan kum khat kum hni mani vel kha hi lai inthokin a hung ṭhuoi thlak a. An zu umpui a, Silchar-a khan a nau naupang tak Hmingṭha bula khan a um a. Iemani chen a um hnung khan nikum November thla lai khan anni hi in nghak khawm nei mang lo an ni lei khan in sunga khan a lo chang suol deu am a ding a thlu a, kha a thlukna inthok khan a khup a tet a. A khup a tet naw, a hrisel ei ti khawm khan a khat a lawn duk dak thei ta lo. A khup a tet lei khan a hung chau a, lawn thei ta loin khum betin iemani chen kha a hung zal a. Kha laia khan a naupa Hmingṭha kuoma chun, iengkhawm ni sien la, hienga khum beta ka um ringawt hin thina lo tuok lang khawm, hi lai vai ruol umna lai hin ka lu ka phum nuom naw reng reng a nih. Chuleiin Saikot tieng mi thak dawk la, ka lo thi ni khawmin ka ruong hi Saikot thlanmuola a zal ngei ngei ding a nih tiin a naupa kuoma thu an cha a. Chuong chun a nu ti ang tak chun Hmingṭha khawmin hi a nu hi a hung thak dawk a. Hi Sema naupa hin Silchar-a inthokin a zu ṭhuoi dawkin hi lai hmuna in a hung ṭhuoi tlung a. In a hung ṭhuoi tlung khawmin lawn thei ta lo, biek tak tak thei khawm ni lo, biek khawm hre lo, umhmun kunga a zun le ekin thil ngaiin khang khan hun iemani chen enkawl a lo ni a. Chu kara chun hi Sema nuhmei khawm hin hmangai takin a tarpinu hi a enkawl a, a zun le ekin thil khawm ni sien la, entirnan hi bed sore ei ti ang, a ruong tieng, a hnung tieng hai khawm inlawng vawnga um an ta. Chuonghai khawm chu ni sien la, taima takin a ṭul le poimaw ang angin a nu a lo enkawlna chungchang thua hi Sema nuhmei chunga khawm a bik takin lawmthu ka la hei hril ni raw se. Chun hi lei enkawla a um sung khan hi fak le dawn iengkhawm nei thei ta lo a ni leiin glucose a lan khai thei a, khang glucose khai ngat ngata enkawl a ni a. Hi an enkawlna glucose man popo hi Pu Benjamin hai sungkuoin an hung tum pek char char a ni a. Chuleiin Pu Benjamin hai sungkuo chunga khawm a thar takin lawmthu ka hei hril ni raw se. Chun hi Homeland haiin a hun nuhnung taka a hun hmang dan hung hril sa ve reng reng rawh u an ti a. Hi ama hi tar inthin bap bap ni sien la khawm a thaw thei tawk hi mi taima tak a la na ka nusie hi um ṭawk ṭawk pei lo, invak invak a ni leiin hieng Homeland nuhmei pawl hai hin puon an khawng nasa khawp el a, chu an puon khawng laia Homeland nuhmei pawl puon khawng hai puon zal po po hi ama nan hlum vawng a nih. Chuong ang khawpa taima chu a na. Khang khan pat an kawpa puon zal ding an hlum a, chu chun a tuhai fak thei ding tiin sum le pai hai inkhawlin khang khan a tuhai hi a thei ang angin a enkawl ve ni ti chu hi ka hei puong sa bawk ni sien la. Chun a bik takin hi vawisun huna nu le pa hung khawm hai po po hin in tha le zung hai in seng el baka sum le pai hai chawia in mi hung ralna chungchang thuoi hin in chunga vawisuna mi hung ral pektu, mi hung raltu hai chunga a thar takin lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun a bik takin hi pu hai khawmin an tunu ngaina takin bel hai, sum le pai haiin an tunu an hung ralna chunga pu hai chunga lawmthu kan hei hril a. Chu khela chun ZLeng pahnam hai khawmin, hi anni khawmin kan Laibung nu ti ngei ti, a thina thua sum le pai tam takin an mi hung ral a, ZLeng pahnam hai chunga khawm lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun Vengbuk hai chunga khan an thil mi pek leiin lawmthu kan hei hril bawk a nih. Chun local hai chunga khan lawmthu kan hril a. WMS hai chunga khawm lawmthu a thar a tharin a velin kan hei hril a nih. Chu el khela chun hi vawisun nia hi thina kan tuokna chungchanga a ruong ropui tak ṭha taka inthla a ni theina dingin Paradis local hai program hai ṭha tak le mawi takin an min duong pek a, hi vawisun huna kan nu inthlana program hai ṭha taka hmang theia um hi Paradis local hai chunga khawm a thar takin lawmthu ka hei hril ni raw se. Chun vawisun huna nunghak tlangval hai khawmin hi chu hma chun hi kan sanghai Sema hai sungkuo hi khawtlanga ding chun ṭangkaina hi an nei naw hle hi ka hei ring a. Hi thil iengkim thaw khawm lo ni sien la, khawtlang ta dinga an tha le zung hang pe ding khawm ni hai sien la, hi pek thei mumal hi an nei ka ring naw a. Sema lak hi nuom pa a to ringawt el hin a, hang ben la ei biekna mi dawn a, chu chu a zo pei ti ding ang a na. Chuong ang daikil kar mi khawm ni sien la, hi nunghak tlangval hai khawmin hmangai tak ela vawisun nia thlan hai mawi taka an mi cho pekna chungchang thua khawm a thar a tharin lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun ei hang ti ta ang khan Vawisuna hi laia kan insung, kan nupuinu, kan nu a thi nia, mi tuorpuia, mi sunpuia, hi laia hunghai popo in renga chunga a thar a tharin lawmthu ka hei hril ni sien. Chun hi an insung hi ṭawngṭaina a nasa taka san an ngaiin ka hriet a. Chuleiin hi vawisuna hi laia mi raltu, mi hmangaituhai popo hin, ei ṭin hnunga khawm hi kan sanghai, Semhai insung ta dingin ṭawngṭainain mi hung san pei inla ti chu hi ka hei hril nuom bawk a nih. Ele khang ang khan hi insung tieng panga inthawkin kan hun kan hei hmang zo ni raw se. Le tuhin thlamuongna thucha hriltu ding hei ko ding an ta. Vawisuna thlamuongna thucha Pathien thu hril pektu ding Reverend Lalngailien Puruolte, Pathien malsawmna thar tak changa hun la dingin hei ko a nih. Ei khawmuol hi a hung inhnuoi tur tur a. Ruona min ang hman diem ei hriet naw a. Hun thiem deu metin hung hmang tum ka tih. Vawisun hin mihriemin program sungkuoin amanih, mimalin amanih, program ieng ieng amanih chu thaw dingin ei lo induong seng ring a um a. Vawizan ei khawtlanga program fe dana lungngai hapta renga hmang khawm dinga inbuotsai ei ni a. Chu lai chun kei khawm hotuhaiin rawngbawl dinga ditsakna an mi pek angin thuhril ding hun pekin ka um a. Ka mimal program dana chu vawisun hi kei khawm tlanga hunhai hang hmang a, zana rawngbawl ding ei ni leiin tiin program ka lo insiem a. Amiruokchu hi tieng hin beisei naw ang deuin ṭhuoiin ka um ta a. Kawng khata chu vangnei kan ti a. Pi Sinu hi Saikot kan um hmasak ṭuma inthawka mi ngaina em em eltu a ni a. A hun tawpna tak ama chunga Pathien thu hril thei dinga Pathienin a mi hung hun a mi pek hi lawm ka ti a. Aw. Hi tieng hin hung en inla, an thaw thaw lo thaw hai sien la. Ei ṭangkaipui lo ding hi mihriem hi en hi inhawi ei ti em em a, chu chu ei piengsuolna pakhat a ni a. Chuleiin chun hi tieng hi hung en dingin ei infiel a nih. Hi tar pakhat a um a, chu tar chu a na se ta, a na chu biekin kai hi a taima em em a. Pi, biekin hi chawl lovin i kai a, mi thuhril hlak hre lo che, mi la sak ang khawm, mi le inruolin i bau khawm sukchang thei ta lo che, a na chu i la hung inkhawm zing a, iem a ṭangkai le lo hadam ṭawk ṭawk la ṭha lem naw am a nih ti a. Chu tarnu chun, ka ṭhangna tieng suklang hi ka tum a nih ti a. Chuong chun Pi Sinu khawm hi, khu lai Homeland pan thlang lai inthawk khun RPC biekin a panna hin darkar 1 vang a lak el dim. Funghrawl le inthin nawr nawrin biekin hi a lo tlung ṭawk ṭawk a. A ṭhangna tieng hi a suklang hne hlein ka hriet a. Inpak um ka ti a. Vawisuna hi lai hmuna fe khawmhai hin, eini khawm khaw tienga ṭhang am ei na ti hi, ei dam sung ni tawite hin ei suklang ve hi thil poimaw tak a nih. Nakie tai suklang, inneitu hung hril lang ang khan, hi Pu Semahai nupa hin an nu khawm hi an pu zo bekin kei khawmin ka hriet naw a. An nupuinu hi Pu Sema le hin innei ṭhatna rawngbawlna hi kan nei tir a nih a, Upa Masawna ina hin. An innei hlim khan mi lai hril ṭhak naw rawh tia chu vawituk chu hang suklang ka ti. Hmar ṭawnga an nei hlim khan thaw thei lo a nih a. A buoi khawp el a, ka titi hung ti rawh ka ti khan ka titi kha a ti thei der dal a. Kha kha, an hawi le rinum a hung ti rawh ka ti le, an hawi le a linum a hung ta. Tlaksam le bawrsawm huna ka ti le, tlaksam le bawrsawm a hung ta hang khan kan innei hlei thei naw tak a ni kha tu khan. Kan bul ṭana inthawkin a tawp chen khan nuiin kan zo mani ti dingin a um a. A ṭawng thiem naw leiin kan buoi vawng a. Nuhmei ṭha tak el Pu Sema hin nuhmei sek tak el a nei a. Vawitukin hi insung ta ding khawm hin Lalpan an nu thina hin thu ropui tak el hril pek sien la ka nuom a. Hi an naupa Esther hi Children's Home-a um a nih a. Vawituk khan inhma tak khan ama khawm pi thina leiin hung insuoktir a nih a. A unauhai saw laia umhai le hotuhaiin kan naupa Esther khawm a pi thina a tuokna leiin zawmin kan sunpui ni ti kha a lo hriet phak a ni chun ka hang hril hmasa ni raw se. Vawitukin Pathien thu hang suklang inla ka nuom, hang tiem zung zung ka. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm vana kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet, Korinth hnina bung 5 chang 1-a. Philippi bung 3 chang 14, Isu Krista Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng ka pan ṭal ṭal a nih. Peter thawn khatna bung 2-a chun, dittakhai, mikhuol le khuol fe el ei ni leiin ti ziek ei hmu bawk a. Hebrai bung 11-a chun, khawvel hi umna tlak an ngai naw a, ram ṭha nawk zuol an beisei chu an chang theina dingin Krista hming leiin vuok le suknawmnat an tuor a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Vawituk khan hi lai hmun hun peka ka um kha ka hnawl te ti deu a chu pek ka ni tho ta a. Chuleiin ruola ka lungrila hung inlang hmasa tak, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, khawvela hin ruol ban loin um inla khawm a famkim la chang dinghai na. A dam sung ni a hringnun hmang dan te kha ka ngaituo a. Mi anga hrat zo lo fung rawl le thingpui a dawn khawma dawn fu lei thei loin thi nawk nawk a nawk baw hlak kha. Vawisunin hmangaitu Pathienin famkim taka a cheibawl hun ding dam. Rethei tein um inla khawm hausakna ropui lem changa Lalpan a la inthuom ropui ding zie dam ka ngaituo a. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien la khawm, vana kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding kuta bawl lo thisena Lalpan ram a mi din pek. Chu ram ṭha lem changtu dinga Pathienin naua mi nei ei ni hi ei va vang nei de. Aw, Pathien inpakin um sien la. Chuleiin chun mikhuol in nih, ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm a ti a, Peter ziek a, dittakhai, mikhuol le khuol fe el in nih a mi ti a. Chuleiin chun mikhuol ei nina rama hin mikhuol chu tu khawm a khuol fena um sawng lungril an put ngai naw a. Khuol inzin ngai naw ei um ka ring naw a. Khuol ei inzin chun in tieng kir vat vat kha ei lungril tlangpui a nih. Ei khuol inzinna hung cham sawng tum lungril tu khawm a nei ei um ngai nawh. Amiruokchu vawisunin Lalpan a mi siena leilung hi ei inzinna a nih ti ei cham sawngna ding ang ela ngaia khawvel ei hmang hi an dik nawna lien tak a um a nih. Chu chu ei hmang suolna point pakhat khawm a nih. Mikhuol ei ni chun kir nawk ding ei nih, ei umna det a ni naw nih ti kha Pathien thuin a mi hrilfie pek em em a nih. Mikhuol chun an zinna rama um sawng lungril a put ngai naw leiin, in tiengin lawi nawk dingin lungril a put a, an lawi nawk ngei hlak. Lalpan khawvela mi sie hi mikhuol el anga mi sie ni leiin, in nghet tiengin lawi dingin Lalpan hi lai hmuna hin mikhuolin a mi sie ei nih. Chuleiin chun mikhuol ṭha le mikhuol fel lo, mikhuol ṭha lo ruok chu um thei ei nih. Chuleiin chun Lalpan khawvel ei chengna hi mikhuol ṭha ni dingin a mi dit a nih. Mikhuol ei nina rama hin ei khuol sawng nawkna hi tam tak el a um a. Ṭhen chu mikhuol seng senga khawm khawvela hin inhluin ei um a, ngirhmun ei inchen naw em em el a. Miin ei hlaw a, thla tinin in bahara ei pek a. Ei inhlaw man a fee ei pek ei ti hnung khawm chun ei ta a la ni chuong nawk naw a nih. Suok ta ro an ti pha pha chun ei nuom le ei nuom naw thu hril loa suok kha ei hmabak tho a nih. A fee ka pek zing a nuom ti inla khawm a neituin suok ta ro a ti chun thu ei nei chuong naw a nih, ei in a ni naw leiin. A man ei pek a ngai a, a man ei pek hnung khawma a neitu chan changna kha ei nei phak chuong naw a nih. Chuleiin chun inhlawtu chu nghak pahni char khawvel ei nei. Thla tina a fee man bat pek le in suoksan kha, kha kha ei nghak tlangpui a nih. Khawvel ei inzinna hi Lalpa thuneitu a ni a. A man ei pek vena chu ni tina a dit dan anga ei hringnun ei hmangna hi a man ei pek vena a nih. A man pekna chang hre lo chu inhlawtu dukdak lo, inhlawtu ringum lo. Chuong ang chu vawisunin miin i in inhlawtir la, i in sunga zu le sa khei lu la, inrui thei zawr la, a insel inhalna in sung awtin hmang pek la, tuin am a in khei inhlawtir char char pei ti che. A man i pek ding khawm ni sien la, phal bek bek naw nih. Vawisunin Lalpan hi in sung, hi leilunga mi inhlawtirna hi hun sawt naw te chauha dinga mi inhlawtir. A man ei pek ve theina chu ei dam sung ni tawite hin Peter a ziekin, inthima inthoka suoka var ropui taka lut dinga kotu cheu a ṭhatna chu in inentir theina dingin nangni chu chi thlang lal thiempu hnam inthieng Pathien mihai in ni mi tia, ei dam sung ni hin Krista mawina, Krista ṭhatna, Krista hmangaina, a lunginsietna ei nuna tarlangtu dinga Lalpan leilunga mi siemna hin a man ei pek ve theina chu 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 a nih ti hi ei hriet nuom um tak zet a nih. Kei ta ka suklang ang khan PC nu hin a ṭhangna tieng a suklang kha. Ei zie rang tawl ta khaw tienga ṭhang am ei na, Pathien tienga ṭhang am ti kha a hriet karin tak taka zie ranga khawvel hun hmang mek ei nina hin. Vawisunin thi thina hin ei renga kuoma thu mi hril thar sin nuom em em a nih. Nghak ei nei ve a, intik nia amani chu ei ni khawm. Khawvel ein buoi takin hun ei hmang a. Ni danga darkar 24 kha tu laia darkar 24 le hin an tiet ta naw am a ni ti ding khawpin darkar 24 hi a tawi bek bekin ei hriet ta, ei buoi inhawm thawna ei sip zo ta a. Amiruokchu darkar 24 kha dan darkar 24 zing tho a. Chuongchun duam takin khawvel hi ei hmang seng a nih. Ieng angin duam inla khawm sawmdawk ding ruok chu ei nei naw a. Chuleiin chun sawmdawk ding nei lohai ei dam sung ni tawite hin a man hi pe ṭha ve dingin Lalpan khawvela mi inhlawtir san man hi a mi la ṭhin ding a nih ti hi Pathien hmaa lan lang ding ei na a. Ei thaw ang peia rel pek ding ei ni leiin a man ei pek hram ti hi Pathien hmaa ei la hril ding a nih. Chuleiin chun a hlaw man um lo anga ei khawsak hi an dik naw nih. Lalpan a man a mi la ṭhin ding a nih ti hi khang zawng khan a ngai inla ei nuom tak zet a nih. Chuleiin chun mikhuol el ei ni ti hi, mikhuol lungril hi put thar ei tiu a. Mikhuol chun inphalamna chang an hriet an nawm. Ei ina mikhuolhai inphalam naw ro ei ti khawmin, aw, inphalam takin an um a nih. Vawisuna Lalpan leilunga mi inhlawtirna san hi, a mitmei vengna chang hre loa inphalamna chang hriet hi hre lo tam tak ei um. Lalpa dit zawng ning a tiem, Lalpa lawm zawng ning a tiem, Lalpa ṭha ti zawng ning a tiem tina chang hre ta lo, inphalamna reng reng siemtu laka nei ta loa khawvel ei hmang el ta khawm hi an dik naw nih. Chuleiin chun inphalamna chang Pathien laka khawm hin ei hriet a poimaw a nih. Mikhuolin inphalamna chang a hriet. Vawisun hin eini khawm siemtu laka hin ei thaw ṭha naw deu ni chun inphallamna chang hre ve ngei ei tiu a. A ṭha lem a mit tlunga kal chawi dingin insiem ei tiu ti thu pakhatna ding a nih. Tawite chau ka hril tum ding a nih. Ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm vawisun hin hi taksa hi ei thuneina, ei nuom thua hung pieng le ei nuom anga hung insing khawm ei ni naw a. Siemtu Lalpan a mi siem a, min dawng a, khawvel ei hlaw a, saruokin ei lut a. Amiruokchu a ṭiek nawk el ding silfen inbeltuhai ei nih. In ṭha le ropui nei inla khawm chuonghai khawm chu la sing a ta. Ram lien tak nei inla khawm chuonghai chu hmang tlak loin la um a ta. Hi taksa ngei khawm hi ṭuoiin ṭiekin thlana vuiralin a la um ding a nih. Paulain ei umna hnuoia in hi ṭiek sien khawm, hi taksa hi Paul chun puon inte ang chauin a mi hril pek a nih. Puon in chu mi'n a kei chun sawn a ni nawk hlak a, ṭhiek a ni nawk hlak a nih. Chuongchun hi taksa puon inte hi ṭiek ni, ṭuoi ni, vui ni, siet ni la um a tih. Amiruokchu kuta bawlte hi ṭiek ni um sien la khawm, kuta bawl lo ram ṭha lem, Lalpan thisena an chawk chu ram chang dinga khawpui a min din pek, chu chu neitu changtu dinga Pathienin naua mi nei ei ni leiin, kuta bawl lo Krista thisena a min chawk pek, aman a bawl. Chu chu ram ṭha lem, ram thieng lem, chatuon ram hluo ding ei ni leiin, chu ram hluo tlak dingin vawisun hin inbuotsaina Lalpan hun ṭha mi pek hi ei hmang thiem nuom um tak zet a nih. Pathien darthlalanghai ti hi tulai chu kei khawm ka lungrila hin a lien thar khawp el a. Darthlalang ei nei seng a. Darthlalang hin ei en chun ei hmel hi fie takin ei hmu thei seng a nih. Mi ni hmel a ṭha mi tieng a ngai sien la khawm, darthlalang ka van en hin chu i hmel a ṭha an mi ti ang khan ka ṭha zo chuong nawh. I hmel a sie an ti khawmin, ieng angin ti hai sien la khawm, darthlalang khan ka nina fie tak hi mi mi ti nekin a mi hril fie, ṭhat le siet thua hin darthlalang hin a fie em em a nih. Vawisun hin khawvel hin Pathienin a darthlalang a hmel inlangna dinga a mi siehai ei ni a. Ei hmela Krista hmel inlang dingin, ei nuna Krista mawina le ṭhatna inlanga par suoktir dingin Lalpan leilung hi min hluotirhai ei nih. Dam sung tawite hmang dingin khawvel ei hung pieng a, ei suoksan nawk. Chuleiin chun hi hun sung tawite hi Siemtu Lalpa ṭhatna inlangsarna dinga eini hin a darthlalang dinghai, a hmangaina le ṭhatna a iengkim el hi ei nuna hin mihai hmu thei dinga suklangtu dinga Lalpan a mi siehai ei ni ti hi. Chuong a ni naw chun vawisun hin ram ṭha lem lut ding ei na, ram thienghlim lut ding ei na. Chu chu ram ṭha lem, ram kumhlun, ram thienghlim hmang tlaka lut tlak dinga ei lo incheibawl, ei lo insukfai, ei lo insukthienghlim mek hi a poimaw takzet a nih. Khawvel ei dam sung ni tawite a, a poimaw em em el chu, a tawpna ding point taka ka hril nuom chu, Pathien hin a min ṭhutna hmun seng hin par angin mawi takin par tum seng ei tih. Chu chu a hlu a nih. Nikum khan par te pawt a, fanghma dam, berul dam, tomato dam, hmarcha dam, tui a let hlak, tui a hung tam pha pha, an thi pei leiin ka ta, par te pawt a chi dang dang inkawl le kienga ka sie ṭeu a. An kang a ka sie a, nikum khan tui a hung let a, an kang khawmin a hung let khum tho a, an rengin an thi a. An mawi zo nawh. Ka sawlpui angin iengkhawm a ra sik ka nei nawh. Amiruokchu ka zuk hril nuom chu, siemtu'n a siem ang le a beisei ang kha ra an suo naw leiin sawlman um lo ka ngai a. Tukum chu thaw thar nawk tho ding lem chu ka ti a. Ka zuk hril nuom tak el chu Lalpan khawvela min hluotirna hmun hi parte pot angin ngai ei tiu. Chu hmuna chun Lalpan par dingin an ṭhut che a nih ti ngaituo la. Ra le par dingin Lalpan a beisei che a nih. Insunga ni sien la, i rawngbawlna hmuna Lalpan ama ṭhatna, a lunginsietna, hmangaina, thienghlimna kawng iengkim mi ai sukmawtu dinga par dingin Lalpan a mi dit a nih ti hi. Paula chu Lalpan an ṭhutna kha a hriet chieng em em. A hma tieng vuokna amanih, tuorna amanih lo hmuok lai khawmin, Pathien lunginsietna chanchin ṭha inkawltira ka um hi hril zo phawt phawt lang, thaw zo phawt phawt lang, ka hringna hi chu thlak hla tlak ka ruot naw nih ti a. Hma tieng vuokna a hmuok lai khawmin a tlan pei. Chung tieng kona san lawmman hmu dingin ka tlan a nih ti a. Hnung tienga thil um hai theinghilin hma tienga tlan peina kha Lalpan an ṭhutna hmun ka hriet chieng a. Lalpan an ṭhutna hmuna khan par naw pal a tih ti an lau a. Lalpa lungawi naw pal a tih ti an lau a. Lalpa malsawm tlak um naw pal a tih ti an lau leiin, Paula chu hma tieng harsatna tam takin lo hmuok hlak sien la khawm, a kar chang thlipui dam, dangchar dam, vuokna dam, kawng iengkima harsatna tam tak tuor sien la khawm, chanchin ṭha leia kawlin bun a ni lai khawmin lawm pawmin Lalpa rawng ka bawl a nih ti nih. Vawisunin Lalpan a min ṭhutna hmun peiin par ve dingin, mawi ve dingin insiem inla nuom a nih. A chipuihai lai tak ngial khawm tla tlum thei lovin chanchin ṭha leiin tuithlarin a um. Unauhai, vawisunin Lalpan a min ṭhutna par angin inngai tiu, parte pota a min ṭhut angin inngai tiu a. Chu hmuna chun i insung, i nuhmei, naupasal, nau le tehai ta dingin i par am? Ra insuo lo parte pot chu a mawi naw angin, vawisunin Lalpan an ṭhutna hmun senga, Lalpan a mi siena hmun senga par ei tiu. Dam sung ni a tawi, ei cham sungna ding a hun sawt ta naw. Eini ang ei fe vena ding hun a sawt ta naw. Ei hril thei naw, iengtik ni amanih ei suok ve ding. A ni le thla a dar bi hre naw inla khawm ei chieng em em sa am chu, chu ni khat chu eini khawm ei la thi ve ding. Pathien rorelna hmaa lan lang dinghai ei ni leiin, Lalpan ei dam sung ni tawi te khawvel mikhuol anga mi siena hmuna hin nghak ei nei, thina ei nghak. A man pek ve dingin insiem ei tiu. Leiin chun a man i pek ve thei um sunna chu Pathien hmangaitu che a hmangai lena mihai chunga ei suklangna dam, pansak pantlanghai chunga ei suklangna dam, khuo le veng chunga ei suklangna dam, ṭhatna ei suklangnahai po po hi a man ei pek ve theina um sun an nih. Chuleiin chun Lalpan a mi siena theinghil lovin hre chiengin, chu hmuna chun hlu le mawi taka par seng dingin siem ei tiu. Ei umna hnuoia in i ṭiek sien khawm, kuta bawl lo, ram ṭha lem Lalpa zarin ei la chang ding a nih. Vawisuna Pi Sichonghoi khawm a khawvel rinum, vawisunin Lalpan lo suok zangkhai tein hadam takin a lo sie ta a. A remruot ni a hun nuhnung taka chun ama khawm kei thoa la umin, a ropuina le hausakna po poa inthuomin famkim takin Lal hmaa a lan lang ding a nih. Chuongchun vawisuna hi lai hmuna fe khawmhai khawm chu chu beiseiin nghakin ei ring a nih. Leiin chun ei dam sung ni tawi te hin a man pekna chang hre ngei tiu a. Dam man pekna chang hi Pathien laka hre ngei tiu. Mikhuol ṭha ni tum ei tiu a. Mihai ta dinga malsawmna ni dingin insiem ei tiu ti hi ei infuina ni. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Tlan tieng an lan zo naw met leiin Pathien inpakin Chawimawina hla lo hei sak ei ta. Chun nakie hun tawp tieng panga ei hun hmang dan ding, hun tawpna taka Pathien inpakna hla ei sak ding hi Jordan ral tienga chun ei inkhawm pha ti kha a ni a. Chun ruong inthla suokna Upa Maltinsawm a ni ding a ni ti chu ei puong. Nisienla tuhin thlan tieng an lan zo naw leiin Pathien inpakin, Pathien chawimawina hla lo hei sak ei ti. Chun in neitu tienghai khan thlalak ding an tiin chun thlalak dan ding lo ri ruong fel hai sienla ti chu insung tieng pangngai khawm ei hin hriettir sa bawk ni raw se. Ka taksa hnuoiin hin a mi hlum. Ka umna hnuoiin ruomna hmun hi. Aw, iengtik am suoksan veng ka ta. Hmangai Lal inpakin ama chawimawi dingin. Ka taksa hnuoiin hin a mi hlum. Abraham a ang bawkin tuhin. Ringnain ram tiem tieng chu ka pan. Ringin ram inthieng ka thlir, ka tlung thei si naw. Ka taksa hnuoiin hin a mi hlum. Ei hla ṭhuoituhai khan mi hung ṭhuoi hai sienla, Jordan ral tienga chun ei inkhawm pha ti ei renga ngirin Pathien inpakna dingin hang sak ei ta. Ei sak zo le Upa Maltinsawm na dingin ei ko a nih. khin intuok ei ta. En nuom mak tak chu la ning a tih. Tuipui kham mawi taka ei ngir pha chun. Hringna thing dei hlim a um ei ta. Ram tiem ral var mawi tak chu thlir ei ta. En nuom mak tak chu la ning a tih. Ei sandamtu tak le a ropuina. Chieng takin ama ei hmu pha le. Ram tin chunga lalin ro rel a ta. En nuom mak tak chu la ning a tih. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, kan Pa vana mi, i lunginsietna, i ṭhatna, vangduoia kan intiemna chunga khawm i suklang a, kan pi, kan nu, Krista kan unau ditum tak el, Pi Sinu thina program kohranhaiin siemin khawtlang laina le ruol ṭha sak le thlanga mi fe khawmin, in tienga hmang dinga kan hang ri ruong po chu buoina um loa tlung taka i mi hei hmang zo tir ta hi kan ti a nih. Kan lawmthu tharin kan inhlan che. Thlan tieng vuina program la hmang ding kan nei a. Chu khawm chu tlung taka i mi hmang zo tir kan nuom a, i lunginsietna kan hni a nih. Chun kan pi kan nu hi Lalpa, la ngaina hlein, la thlak hle hlein lang khawm, mithi le midam um kawp zing thei an naw leiin, tuhin hi a in lum ngeia inthoka chawi suokin ei um ding a ni a. Lalpa kan Pa vana mi, in neitu le lainahai ta ding chun a harsa hle ding a nih ti hi ka hrietpui a. Chuleiin chun i thlamuongna mak tak el, mihriem lungril hrim hrimin a i hriet phak lo thlamuongna neitu i nina kha hi in sunga hin laina le suntuhai po po chunga suklang la. I thlamuongna mak tak leia an pi an nu ruong an inthla suok ding chunga harsatna um lova, Lalpa, nangin i ṭhuoina hmun tieng hre chienga an lainat le an ngainatna khela i thilthawtheinain Lalpa, inthla suok thei dingin ṭhangpuiin thlamuon rawh tiin in neituhai ta ding khawmin lunginsietna kan ngen a nih. Chu hun sung po poa i mi ṭhuoina lawmthu hrilin, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chuong chu kan hni che. Amen. Amen. Ni tla ngai naw Zion khawpui, ngaiin kan rum ka ṭap sun ni tinin. Puon ropui silin an leng tlan sa hai, ka tan hun a um vem chu rama chun. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui, a mawina hai nekin, lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. A mawizie hril seng naw ram khi, thisenin an hawng ta zalenna ram. Ka thlarau chu ram mawl chu thlir zing rawh. Khawvel ram hi a la ṭhuoi ding a nih. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui, a mawina hai nekin, lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. Lungzur sandamtu lengna hmun, tlung thei naw ka van lau ngei Lal Isu. Thisenin min sil a, Thlarauvin mi ṭhuoi sin. Lal lunghnem ram mawi ka ngai em el hi. Ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui, a mawina hai nekin, lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. Ni tla ngai naw Zion khawpui. Le, a lo hung tlung naw deu hai khawm hung tlung pei an ta. Ei khawmuol, ei boruok hriet thei naw leiin hun sawt la tum naw ngei ta. Pathien thu thienghlim tiem ka ta, ka tiem zoin vuina hun ser ei nei nghal ding ni raw se. Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 15 hin hang tiem ka tih. Hi Lalpa thuin in kuoma kan hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin a inhai chu lekhal naw tawp ei tih ti hi. Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sumlaihai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um tang ei tih. Chuleiin hieng thuin inthlamuon tuo ro. Lalpan a thu thienghlim ei zuk tiem lang chu a tharin ei renga chan seng mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin hi nang le kei ei thuneina ṭhang ṭhak loin ei unaunu, ei pi, ei nu, Sinu, Si Chawnghoi, a dam lai ni, a taksa thi thei, hmawn thei, ei Pathien thua ei hmu angin pila siem, pila kir nawk ding ti sukdikin, hi a hun tawpna, a nuhnung takna thlana phumin a hang umna dinga hin, hi laia hmangaitu u le nau laina fe khawmtuhai hin, eini khawm mihriemhai a hring dingin ei thi a, a hring dingin ei pieng a, a hring ding bawkin ei thi a nih. Vawisuna ei unaunu, ei pi Sinu a thina hi, ei maksan a sung le kuo, a nau le te, a tu le te hmangaitu tam takhai ta dinga malsawmna tam tak, tirko ropui taka inchang dingin ei hang nuom a. Hring le dama umhai hin eini khawm ieng tik huna amanih chu ei taksa thi thei, hmawn thei hi phumin a la um ding a nih a. Chu hma ngei chun hringnun ei hmangna kawng tinrenga ei nu ei pi chungtieng ram a lo inlawina hin eini khawm ei inlawi ve seng theina dingin Lalpan hringnun hmang dan min thiemtir sien la, ei nuom tak zet a nih. Ni khat khan a thi hma khan ka hohlimpui a, thi thlamuongna i nei tam, sandamna chieng takin, Lalpan a sandamna che chieng takin i hriet ve tam ka ti a. Pastor pa, chuong ang tieng chu mi ngaituo naw rawh e, ka chieng taluo, thil ang khawm pa ang sunga um ding ka nih, a ti a. Lawm a um a, a ropui tak zet a. Chuong ang lei chun vawisunin eini khawm a la thi dinghai hi, a la damhai hin ei nu ei pi chungtieng ram a lo inlawina khin eini khawm ei inlawi ve seng theina dingin ṭhang la ngei tiu a. A thu thienghlim Lalpan mal mi sawm pek raw se. Le, ei unaunu, ei pi, ei nu, Si Chawnghoi, Sinu, tho nawkna nia ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlimin ka vui a nih. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Hmangaina sip kan Lalpa le kan Pathien, hringna chunga thuneitu nangma i ni a. Vawisun kan mihriem program hai hmang thei loin i program Lalpa nangman i min hmangtir a. Kan nu kan pi Sinu a thina chungthua Lalpa hi program a bula inthokin i mi umpui a. A tawp chen, dan hmun chen hai i mi ṭhuoi tlungna ditum tak kan hang dawng lei hin kan lawm tak zet a, i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che a nih. Mi hmangaitu Pa, kan unaunu, kan nu kan pi, nangman i ang sunga chawl dingin a hringna i lo lakna hin a hmangai a maksan a nau le te, a tu le te, u le nau laina tam tak hai hin keini khawm ieng tik huna amanih chu kan la thi ding ti hi theinghil lova hre tlat a, damlai hringnun hmangna kawng tinrenga fimkhur taka i dit dan ang taka kan hmang seng theina dingin kan nu kan pi thina hi Lalpa nangman mal hung sawm la, i tirko ropui taka inchangtir dingin i lunginsiet ṭhangpuina kan hung ngen a nih. A maksan a nau le te, sung le kuo hai khawm Lalpa, an pi an nu a suol hnunga hi hnuoi rama lungril ngaituona an inlena an invak vei vei ni chun an ta dingin lungawina le hlimna um naw ding ti kan hriet a. Lunginsiet takin kan pi kan nu an lawina chungtieng ram nangma kuom tieng kan thlir rawp theina dingin Lalpa nangman mi ṭhangpui seng a. Kan nu kan pi inlawina hin kei khawm iengtik am an chu kan lawi ve ding ti lungril fe taka hmu faia, hre faia hringnun min hmangtir ding chen kan ngen che a nih. Hi kan pi hi Lalpa a dam lai nia a thei ang tawk tawka i rama rawng a bawlna Lalpa nangman i theinghil naw a. Vawisun hin natna, beidongna tuok ta lo dingin nangman i ang sunga i lo ṭhuoina hin lunginsiet takin hi laia fe khawmtuhai po po khawm hi keini khawm chungtieng ram iengtik am an kan inlawi ding a nih ti lungril ngaituona lien taka neitu kan ni seng theina dinga kan pi ruong hi mal hung sawm dingin i lunginsietna kan hung ngen bawk a nih. A nih, vawisun chena hmangaina lei ngawta hring le dama mi siemtu ei Pa Pathien chunghnung tak kuoma khin ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. Vawisuna a hmangai a nauhai hi laia fe khawmtuhai po po hin eini khawm iengtik huna am an chu ei la thi ding a nih ti lungril taka hrietna neia, thlarau mit varna neia, hringnun khal dan, i dit dan ang taka khaltu kan ni seng theina dingin Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna, keiṭhuoina le inchuktirna dit um tak chu in renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen.